Tes. Selamat tahun baru, pakon selamat markebaktian ma hubanta ganupan. Na hadir i gareja on pakon na mandihuti ibadah hun rumahni bei. Tarpuji ma Tuhan Jesus Kristus, na totap manramoti pardalanan ni haganup hagoluhanta. Das hita mandipar bani tahun na baru on, tahun 2022, bani sadari on. Masuk hita ma kebaktianta tahun baru, ibagas topik, Naibata do Alpa pakon Omega. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Kolose 1 ayat 10. Subtema, mangarahkon kuria marsitungkolan, pakon marsipatoguhan, ampa marsipadiateian, mandompakkon paruntolon ni goluh. Sonari pungkah hita ma kebaktianta, ibere hanami panorang hubanta haganup untuk marsaat teduh. Amen. Jongjong ma kuria, hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 423, bait 1 pakon 2. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ahu do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni, nini Tuhan Naibata, na dong sonari, na dong hinan pakon na roh, pargogoh na so tarimbang in. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami na i nagori atas, simada tahun, bulan, minggu pakon ari-ari. Puji-pujian pakon tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani idop pakon holong ni uhurMu do na mangkasomani hanami das bani taun na baru on. Rajai Ham ma hanami na martumpu on, ase ibotoh hanami mangkargahon ari-ari ni goluhnami na binereMu in bannami, janah tongtong maronjolan bani harosuh ni uhurMu hanami sadokah goleknami i dunia on. Amen. Hundul ma kuria. Sai Tuhanta ma na marmahani hita, marhorja age marsaran bani taun 2022 on. Hita puji Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 424, bait 1 pakon 2. Sanggah manodingkon bait 2, ase jongjong ma kuria. Martonggo ma hita, sapotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami Naibata na bayak do Ham anjaha na sirsir, manguseihon bage-bage pasu-pasu pardagingon ampa partonduyon hubannami jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na ihorjahon ni tangannami. I tongah-tongah ni buei do halak hanami marhakurangan bani haporluan ni goluh. Bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk, anjaha na masombuh. Bani hasombuhon pakon hadoyukon in, hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenonnami. Lang sari hanami hubani na marhakurangan. Sipata rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami, marimbang mambere hubani halak na marhakurangan. Ra do homa itutup hanami panonggornami dompak halak na marhakurangan in. Nuan iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosanami pakon hakurangannami in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hakurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in, ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhan anjaha Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget marringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibalaskon hubanta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Domma jumpah hita ondolan ni Tonduy, ondolan ni Tonduyta na magou in, Daroh ni Jesus do manahan sadokah ni dokahni. Hita puji Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 130, bait 1, 4 pakon bait 6, sanggah manodingkon bait 6, ase jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parnit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Domma salpu tahun 2021, sonari domma masuk hita bani tahun 2022 on, Jesus ma tong sipujionta. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 209, bait 1, 2 pakon bait 6. Salom ma ibanta haganup. Selamat tahun baru. Isisei hanami jemaat na markebaktian i rumah. Sonai homa isisei hanami jemaat na lagi i pardalanan atap pulang kampung. Selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Na songon tugah-tugah na parlobei, ipengat hanami hubanta haganupan, ase tetap mengikuti protokol kesehatan, ase boi andohar kita terhindar hubani COVID-19. Jadi, ase mengikuti aturan-aturan na adong i lingkunganta bei, mengikuti arahan mengenai protokol kesehatan. Na paduahon, parmingguonta patar ipungkah pukul 9.30. Janah na marminggu, rap uhurnami hubanta jemaat, ase marminggu ma hita, syaratni kondisi sehat, anggo hurang sehat, i rumah ma hita marminggu. Hubani nasiam pe lansia, silakan datang untuk marminggu, markebaktian i garejanta patar. Na penting tetap jaga protokol kesehatan. Jadi ma tugah-tugah mengenai parmingguonta bani patar. Na mangihut untuk selanjutni holi, naha kondisi ni kebaktianta ibani tahun 2022 on, dong pe holi evaluasi bani tim gugus, sahapkon bani majelis holi, secepatni patugahkon nami hubani nasiam orang tua nami, hubanta haganup jemaat, kondisi parmingguonta bani tahun 2022, andohar boi ma hita riap haganup markebaktian i gareja on. Ai ma tonggonta, semoga sehat-sehat hita haganupan. Janah hubani nasiam jemaat nami na lagi mudik, na lagi i pardalanan, tonggo ni jemaat, tonggo ni kuria, andohar nasiam sehat-sehat, mulak hu Jakarta on ibagas na sehat-sehat. Bapa inang haganupan, bani tahun 2022 on, saondos hita hubani Tuhan, ase tetap ma hita mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan, dalam aktivitas keseharian ni hita haganupan. Jadi ai ma harapan nami, harapan ni jemaat haganupan hubanta, sehat-sehat ma hita ibani tahun 2022 on. Martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Ipalopas Ham dope Tuhan hanami, boi hanami mandipar hubani tahun na baru on. Tuhan Naibata Bapa nami, buei do pasu-pasu na ijalo hanami ibani tahun 2021 Tuhan. Tuhan, tarima kasih ma hatahon nami hu Bamu, bani panramotion-Mu, bani panjaga-Mu hubannami marsada-sada. Tuhan Naibata Bapa nami, ibani tahun 2021 homa Tuhan, atap dong jemaat nami Tuhan, na ibagas pusokan uhur, baik pe ai Tuhan, bani haganup na masa na iadapkon ni hanami jemaat i Cililitan on. Saloseihon Ham ma i Tuhan. Buka Ham ma lembaran baru ibannami ibani tahun 2022 on. Andohar ibani tahun 2022 on Tuhan, hanami jemaat haganup GKPS Cililitan Tuhan, selalu mengandalkan Tuhan di dalam semua aktivitas bani tahun 2022 on. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on Tuhan, itonggohon hanami do piga-piga jemaat nami, lang tarsobut hanami sada parsada Tuhan, na ibagas parnaburitan boi mandipar bani tahun na baru on. Hu Bamu do hanami marondos Tuhan. Bere Ham hamalumon hubani sidea, ase boi sidea homa marmalas ni uhur Tuhan bani pakokop-Mu hubani sidea. Sonai hubani keluarga Tuhan, na manjaga isi. Bere Ham tong sukacita Tuhan. Age pe domma ialami sidea bani tahun 2001, bani parnaburiton, manjaga naburiton, tapi porsaya do hanami Tuhan, tetap do hanami mangondolkon Ham ibagas haganup goluhnami. Tuhan Naibata Bapanami, bani awal tahun baru on pe homa Tuhan, itonggohon hanami Tuhan niombahnami na marsikolah, baik pe ai TK, SD, SMP, SMA, age pe sonai perguruan tinggi Tuhan. Seng tuk gogohnami Tuhan untuk manjaga sidea, untuk mangajari sidea. Tai porsaya do hanami Tuhan, Ham do na manjaga sidea bani haganup parsikolahan, kegiatan-kegiatan sikolah ni sidea Tuhan. Hubamu ma hanami marondos Tuhan, porsaya do hanami Tuhan, Ham do na manjagai sidea niombahnami haganupan. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo ma hanami Tuhan hubani pemudanami Tuhan, ibagas i awal tahun 2022 on Tuhan. Bani pemudanami na mencari kerja Tuhan, holong ma uhurmu Tuhan, patuduh Ham horja na sesuai dohot bidang ilmuni pakon harosuh ni uhurmu. Porsaya do hanami Tuhan, ipatuduh Ham do hubani haganup niombahnami pemuda na lagi mencari kerja, pekerjaan lang layak. Tuhan Naibata Bapanami, tonggohon hanami ma pemudanami Tuhan, bani na domma patut Tuhan untuk mencari pasangan hidup. Tuhan Naibata Bapanami, mangelek hanami Bamu Tuhan, ibani tahun 2022 on, ase boi ma tongon dapot sidea sininta ni uhur ni Tuhan, harosuh ni uhurmu, sonai homa harosuhnami jolma. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo ma hanami Tuhan hubani jemaatmu, orang tua yang mencari nafkah. Tuhan Naibata Bapanami, bani pandemi COVID-19 on, buei do hanami na berdampak Tuhan dari segi ekonomi, sehingga ra lupa hanami Tuhan mangajamkon Ham. Bani tahun 2022 on Tuhan, holong ma uhurmu Tuhan, patotap Ham hanami orang tua haganup, ase tong hanami marondos hu Bamu. Patuduh Ham Tuhan, ajari Ham, ase boi ma hanami boi bertahan hidup bani pandemi COVID-19 on. Arap do uhurnami Tuhan, Ham do mangkasomani hanami haganup jemaat GKPS Cililitan on Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, martonggo ma hanami Tuhan hubani jemaatmu, program-program na dob itotaphon hanami bani sinode jemaat untuk tahun 2022 on. Aha na dob itotaphon hanami Tuhan, seng tuk gogohnami Tuhan. Tai porsaya do hanami Tuhan, Ham do na mangkasomani hanami, Ham do na mangajari hanami, ase boi ma tongon aha na dob iprogramhon hanami boi ma gabe berdampak hubani jemaat na adong i kuriamu. Tuhan Naibata Bapanami, pargogohi Ham hanami na mangkorjahon Tuhan. Domma itotaphon Tuhan Pokja, kelompok kerja i kuriamu. Tuhan Naibata Bapanami, hartuki Ham pingkirannami marsada-sada Tuhan, ase boi tongon ihorjahon hanami aha na dob iampeihon hubennami Tuhan. Ase boi tongon Tuhan jemaatnami marasahon sonaha ma tongon pelayanan yang berdampak na itotaphon kantor sinode bani sab GKPS Tuhan. Tuhan Naibata Bapanami, bani panorang on pe itonggohon hanami homa Tuhan, majelis, keluarga majelis, pendeta, penginjil wanita. Tuhan, Ham do na mangkasomani hanami haganup. Cukuphon Ham Tuhan kebutuhan ni haganup parhorja i kuriamu. Porsaya do hanami Tuhan, boi do haganup ihorjahon hanami marsoman Ham. Marondos ma hanami hu Bamu Tuhan. Khusus Tuhan hubani pendetanami, Pendeta Juniaman Tawar, Pendeta Hamonangan Sinaga. Bere Ham hubani sidea tung hasehaton Tuhan. Bere Ham tong hubani sidea malas ni uhur Tuhan, ase boi tong sidea menjadi panutannami i kuriamu, na boi mambobai hanami Tuhan, laho pasangapkon Ham. Sonai homa inang Pebe nami Tuhan. Sai Ham ma mangkasomani keluarga ni sidea, ase boi tetap melayani dengan baik i kuriamu, boi hanami marasahon Tuhan, pelayanan-pelayananni hubani borunta nami. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami do homa Tuhan PHMJ Tuhan, na mangkoordinir haganup Tuhan aktivitas ni kuriamu. Seng tumbuh nami Tuhan, seng sanggup hanami anggo melalui kekuatan nami Tuhan. Tapi porsaya do hanami Tuhan marhasoman Ham. Ihasomani Ham do hanami PHMJ laho mangkoordinir haganup kegiatan-kegiatan na adong i jemaatmu. Tuhan Naibata Bapa nami, itonggohon hanami homa Tuhan hasoman nami na lagi i huta, na lagi i pardalanan, na lagi ija pe sidea Tuhan bani panorang on. Holong ma uhurmu Tuhan, hasomani Ham sidea ibani perjalanan, ibani rencana-rencana sidea ibani awal tahun on. Hubamu iondoskon hanami Tuhan. Pori mulak pe sidea hu Jakarta on, hasomani Ham sidea, ase boi riap hanami ulaki laho mamuji pasangapkon Ham ibani awal tahun 2022 on. Tuhan Naibata Bapa nami, buei Tuhan sipangidoon nami hubamu, ondos-ondos nami hubamu ibani awal tahun 2022 on. Porsaya do hanami Tuhan, botoh do Ham aha na porlu bennami, janah ibotoh Ham do aha na terjadi hubennami marsada-sada. Mangelek ma hanami bamu Tuhan, hasomani Ham ma hanami bani tahun 2022 on. Tuhan Naibata Bapa nami, parlobei ma Tuhan, sasap Ham dosa nami, ase talup hanami Tuhan manjalo pasu-pasumu. Buei Tuhan kesalahan-kesalahan nami hubani hasoman, sonai homa hubamu, holong ma uhurmu Tuhan. Sasap Ham ma i Tuhan, ase layak hanami i lobei-lobeimu. Maidop ma Ham Tuhan, jalo Ham ma hanami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Tuhan sipagoluh hanami. Amen. Naibata ma hasomanta mangkorjahon horjanta, Ia ma pangajamanta, paima hita tangar ambilan, hita puji Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 48, bait 1, 2, pakon bait 3. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa. Boi hanami mandipar bani tahun 2022, 1 Januari on Bapa. Haganupan in, in ma halani idop pakon ni holong ni uhurMu. Bani panorang on Bapa, sihol hanami manangar hataMu, na gabe onjolan nami bani goluh nami manipat tahun 2022 on. Buhai Ham ma uhur pikiran nami, ase iarusi hanami hataMu on, gabe bohal nami bani goluh nami. Marhitei-hitei AnakMu Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Salom ma banta ganup. Yang di rumah juga agak berteriak sedikit. Ulaki hanami use. Salom ma banta haganup. Na mangihut. Selamat tahun baru. Iya. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, sadari on, 1 Januari 2022, ai ma ambilan banta ibuat humbani Pangungkabon bindu 21, ayat 1 das hubani ayat 6a. Sonon ma nini ijai. Langit na bayu pakon tanoh na bayu. Dob ai huidah ma langit na bayu pakon tanoh na bayu. Ai domma salpu langit na parlobei ai pakon tanoh na parlobei ai, laut ai pe seng dong be. Anjaha huidah ma huta na pansing ai, ai ma Jerusalem na bayu. Susur hun nagori atas, humbani Naibata, na ipasirsir songon tunangan na pinajagar marayak paramangonni. Dob ai hubogei ma sada sora na gogoh humbani paratas ai, mangkatahon: Tonggor ma, on ma ianan ni Naibata i tongah-tongah ni jolma. Marianan ma Ia i tongah-tongah ni sidea, anjaha sidea bangsani, anjaha Naibata sandiri saor bani sidea. Anjaha apusanni ma sagala iluh humbani sidea, seng dong be hamatean, age pusok ni uhur, age partangison, age halojaon seng dong be, ai domma salpu na parlobei in. Dob ai nini na hundul bani paratas ai ma: Tonggor ma, bayu do hubaen haganup. Ambah ni ai ihatahon do: Suratkon ma in, hatengeran anjaha sintong do hata in. Lanjar ihatahon ma hubangku: Domma saud. Ahu do Alpa pakon Omega, bonani pakon ujungni. Ai ma dasni. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus. Adong pamungkah ibaen hanami pantun. Nini sonon: Pergi ke hutan mencari kayu. Kayu dibelah di atas batu. Mari sambut tahun baru dengan hasrat dan penuh harapan baru. Ai ma tongon. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus. Bani sadari on, mungkin adong do na marsura-sura, au roh do hu gareja sadari on. Ada mungkin seperti itu. Inang sintua parkalibata on, saya yakin sudah dia katakan dalam hatinya itu. Tapi bisa saja dipengaruhi orang lain juga. Aduh, Mak, Pak, kita di rumah saja. Ada seperti itu. Bahkan ada juga penyebabnya, aduh, ngantuk. Semalam banyak acara dan lain-lain. Nah, atap na ija pe ai hita haganupan, na jelas kita sudah hadir di rumah Bapa ini 1 Januari 2022. Anggo au tahun 2019 hita ijon beribadah, lang dong sonon bahatni. 2020 hanami waktu ai 16. 2021 lebih moru, sia. On 2022 hampir ini 50. Tepuk tangan untuk kita. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus. Anggo kilas ke belakang kita. Sekilas ke belakang. Bani tahun 2021, selama 365 hari, Tuhan berikan hari-hari kepada kita. Mari kita berhitung hari-hari kita menyembah Tuhan Yesus Kristus. Kualitas penyembahanta di tahun 2021, mari kita marruji-ruji. Domma sonaha? Ketika kita melihat kualitas pamujionta hubani Tuhan Naibata bani 2021, adakah tekad di dalam hati kita, saya meningkatkan kualitas ibadah saya kepada Tuhan tahun 2022 ini? Adakah seperti itu? Nah, jelas Tuhan mengharapkan sebagai umat yang paling mulia hita, Dia akan menghendaki bagaimana umatku ini mau memuji dan memuliakan nama saya di dalam kehidupannya. Ai ma komitmenta bani tahun 2022 on. Kita bisa melihat bagaimana pelayanan kita selama tahun 2021. Kita bisa melihat bagaimana hubungan kita kepada Tuhan. Apakah ketika kita terdesak? Apakah kita ketika kita senang bahwa Tuhan kita sampingkan? Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, Pangungkabon atap Wahyu, ai ma sada penyingkapan, sebuah kitab yang berisikan penglihatan, lambang, tanda-tanda, bilangan, yang akan terjadi ke depan. Bahwa ipakei Tuhan Naibata do sebagai alat komunikasi laho pataridahkon na laho masa hu lobei ni ari on. Itu dulu satu, ya. Bahwa Tuhan bisa memperlihatkan tanda-tanda, gejala-gejala alam yang akan kita hadapi. Ya. Anggo itei hita bani situasi on, sesungguhnya kita tahu apa yang harus kita perbuat. Maret 2019, dunia dilanda COVID. Terus tidak berakhir 2019. Masuk 2020. Di bulan Juni, Juli, Agustus, semakin hebat. 2021 semakin dahsyat serangan COVID Corona. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Na masa ai sasintongni anggo hita itei tanda-tanda yang diberikan oleh Tuhan kepada kita, maka kita bisa selamat. Ya, kita bisa selamat. Tuhan selamatkan kita. Bahwa bani na masa ai, ya, ketika itu orang-orang yang percaya kepada Tuhan pun mereka juga dilanda oleh paruntolon. Bage-bage do paruntolon ni halak na porsaya i atas tanoh on. Ya. Banyak kita lihat orang-orang yang percaya dari tantangan tidak terlepas pergumulan yang kita hadapi. Ya, bisa kita lihat mengatur pertahanan dengan tidak keluar dan menjaga supaya virus tidak menyebar kepada kita. Bayangkan, luar biasa itu penderitaan itu. Tangis mana tangis, hanya mengucapkan turut berduka cita. Sesungguhnya ada di tempat itu. Buei na boritan. I jemaat on, ulang salah hanami, 87 halak terdampak COVID. Tidak bisa kita lihat, hanya doa saja yang kita panjatkan. Luar biasa. Sedikit kita lihat ambulans. Makam di sana, keluarga di sana. Paruntolon, musibah. Tapi Tuhan Naibata mangkatahon, sekalipun kepahitan-kepahitan yang kita alami di dalam kehidupan kita, Tuhan menghendaki ase totap kita mangandalkon haporsayaon hubani Tuhan. Garis bawahi itu. Sekalipun bertubi-tubi paruntolon, paruntolon yang kita hadapi, jangan kendorkan iman percayamu kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Kuatkan imanmu. On ma na iharapkon bani ambilanta on, bani tahun na baru on, ase on na gabe onjolanta. Ase on na gabe onjolanta laho mandalani tahun on manipat. Jangan andalkan kekuatanmu. Jangan andalkan ilmu pengetahuanmu. Tetapi totap mangandalkon haporsayaon hubani Tuhan Naibata, anggo ham Tuhan Naibata hasomanku, lang adong be imbangku. Hita haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus. Langit na bayu pakon tanoh na bayu, Tuhan pataridahkon sada ianan na marbeda. Paboa isarihon do hita. Bahkan haganupan on na laho salpu do. Itulah. Isarihon Tuhan Naibata do hita. Na dong on na laho salpu. Buktinya 2021 berlalu kan? Berlalu kan? Yang abadi itu hanya perubahan. Ya, yang abadi itu hanya perubahan. Halani ai, maningon do hita maronjolan hubani Tuhan Naibata. Ya. Kita siap diperbaharui. Kita siap menerima perintah Tuhan. Kita siap manadingkon paruntolon-paruntolon na dob ialami hita. Ulang longkot geja i torus. Nini ijai nongkan, domma salpu. Laut ai pe seng dong be. Digambarkan kalau laut, laut iya. Laut itu gelombang, itu bisa merusak. Bisa membuat ketika kita berlayar, kapal itu pun bisa digoyahkan. Haganupan na niargani Tuhanta Jesus Kristus, bani 21 April 2021. 21 April 2021, kalau kita mengingat ada peristiwa di situ, tenggelamnya kapal Manggala TNI Angkatan Laut. Bayangkan itu kapal selam. Gelombang. Penderitaan. Penderitaan yang kita alami itu bisa berlalu. Ulang longkot ijai. Ya. Mari kita move on. Mari kita beranjak ke depan. Tinggalkan peristiwa-peristiwa yang suram di dalam kehidupan kita. Dan mari kita songsong kehidupan yang lebih baru. Huta na pansing Jerusalem na bayu patugahkon ianan na bayu hubanta. Mari rintis kehidupan yang baru. Halak na porsaya maningon do tetap berpikir secara optimis. Ya. Jerusalem na bayu. Ihatahon ijai songon tunangan na pinajagar marayak paramangonni. Artini ijai, kondisi masyarakat bani ianan na bayu mencerminkan, ya, bani ianan na bayu mencerminkan di situ ada damai, kedamaian. Mencerminkan malas ni uhur, mencerminkan salom, mencerminkan yang indah. Lang adong be anggo domma das hita hu Jerusalem na bayu ai, lang adong be sikap-sikap yang takut terhadap situasi. Lang adong be sikap-sikap yang selalu mempertahankan yang lama. Tetapi Tuhan menghendaki, tinggalkan itu. Mari nikmati kehidupan yang mencerminkan salom, damai di dalam kehidupan kita. On ma halak na porsaya, anggo domma das ia hu Jerusalem na pansing na bayu ai. Hita haganupan na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, apusan ni Tuhanta do sigala iluh. Apusan ni Tuhanta do sigala paruntolon. Apusan ni Tuhanta do sigala pergumulan. Pergumulan yang kita hadapi anggo mangandalhon Tuhan do hita. On ma panotap hubanta hita haganupan, jemaat GKPS Cililitan. Apusanni do. Tuhan akan meniadakan. Tuhan di dalam segala perbuatan yang kita lakukan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Halani ai hita haganupan, tonggor ma, bayu do hubahen haganupan. Nini Tuhan Naibata, anggo domma bayu hubahen haganupan, na mararti do ai iparsahapkon Naibata do hita. Tuhan Naibata sitompa langit pakon tanoh, iparsahapkon do hita. Tonggor ma, bayu do hubahen hanima haganup. Tuhan kan menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Jangan takut. Onjolanta Tuhan Naibata. Markuasa do Tuhan Naibata haganup bani goluhta, ulang gobir. Ya. Mungkin jemaat Cililitan ini i tongah-tongah keluarga nami bani tahun 2021 diserang oleh Covid. Keluarga Pak Saragih diserang. Tinggal Pak Saragih. Betul kan? Anggo halak mangkatahon, mase lang hona sintua ai. Masih bebas ia. Padahal tolu sidea robas, tambah lagi dua lagi, lima. Bayangkan itu. Anggo au memang kesaksian imanku ma i. Saya merawat semua itu. Mase lang hona au. Golongan darahku sama kok. Kalau logika kan? Tetapi saya mengandalkan Tuhan. Tuhan, pergumulan saya akan saya hadapi. Tapi kuatkan saya, mampukan saya untuk memperlihatkan bahwa kuasa Tuhan lebih hebat, dahsyat di dalam diri saya. Saya lulus. Lulus kan? Sekalipun aku dihindari jemaat di sini, karena saudaraku, keluargaku kena, nggak apa-apa. Itu wajar, sah-sah saja. Ai ma, ngeri ni. Tapi saya mengandalkan Tuhan. Saguru hubani do na dong in. Situasi Covid itu nggak bisa kita rubah. Tuhan, Ham ma hansa pangajaman nami. Ham do hansa pangajaman nami. Ham do pangajamanku, Tuhan. Saya ikuti prokes. Saya makan multivitamin. Sarupa hanami pe mangan vitamin do baen sidea rontok. Kan demikian. Anggo ihasomani Tuhan Naibata do hita, lang adong hagobiron. Ya. Tonggotta hubani Tuhan Naibata, kita berserah kepada Tuhan, jangan henti-henti, dan terus ronsi ujung ni goluhta. Itu ya. Jangan ketika kita dilanda oleh musibah, baru doa-doa kita kepada Tuhan. Yo, lang binoto be tonggo terus. Jangan begitu. Bani tahun 2022 on, porsaya ma hita, domma i lobeita Tuhan Naibata. Bani tahun 2022 on, porsaya ma hita, Tuhan mampu merubah segala sesuatu. Merubah segala sesuatu akan membawa kebahagiaan, salom kepada umat-Nya. Ai ma jolom kita. Domma parlobei Tuhan i lobeita. Kemudian Tuhan mampu merubah wabah apapun yang ada di sekitar kita. Kalau Tuhan sudah campur tangan, maka wabah atap na isobut sorot, bisa, racun, Tuhan bisa itu lumpuhkan. Dan Tuhan singkirkan itu, bahwa kita bebas dari musibah itu. On ma pangarapanta bani tahun 2022 on. Ulang moru, ulang kendor semangatta beribadah mamuji pakon Tuhan Naibata. Ipargogohi do hita, i lobei do hita, janah Tuhan mampu merubah segala sesuatu yang bisa menyengsarakan umat-Nya. Halani ai, totap ma hita marondos hubani Tuhan Naibata, ai isarihon do hita arian pakon borngin. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami. Domma ibere Ham panotap hu bennami mandalani tahun 2022 on, Bapa. Tuhan Naibata Bapa nami, memang bani tahun on lang terpisah hubani tantangan na ihadapi hanami. Tapi anggo mangajamkon Ham hanami, segala tantangan, kendala, hambatan, bahkan penderitaan, Tuhan mampukan kami, menangkan kami, Tuhan, ase tongtong hanami marmalas ni uhur mamuji pakon pasangapkon Ham. Baen Ham ma Bapa, tahun 2022 on, tahun paridopan uhur hu bennami. Tongtong ma pamalas Ham uhur nami, hadirkan salom i tongah-tongah ni keluarga nami, Bapa. Ase Ham ma na tongtong marmulia bani kehidupan nami. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Bapa. Itonggohon hanami haganup jemaat-Mu, jemaat GKPS Cililitan. Ulang tadingkon Ham hanami. Tongtong ma Ham saor i tongah-tongah nami haganupan. Ape aktivitas nami, Bapa, na mardomu hu Bamu, ase tongtong hanami marmalas ni uhur mamuji pakon pasangapkon Ham. 1 Januari, Bapa, 2022, domma mandipar hanami, margogoh ma hanami, Bapa, mandalani ari-ari ni goluh nami. Sonari ronsi sadokah ni dokahni. Terima kasih ma sombah nami hu Bamu Bapa, jalo Ham ma hanami rap pakon tonggo nami on, ipadas hanami hu Bamu marhitei-hitei Anak-Mu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalm 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhurmu bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Situmbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, paridop ni uhur, harohan ni sagala pasu-pasu. Tarima kasih ma isombahkon uhur nami hu Bamu, halani humbamu do ijalo hanami pasu-pasu na gokan dear pakon na laingan. Bani panorang on, iondoskon hanami do hu Bamu na gabe galangan nami, diri nami, pakon humbani hinadongan nami, na dob binereMu in. Pasu-pasu Ham ma galangan na isombahkon nami on, gabe galangan na mapansing, na mambahen harajaonMu lambin marhataridahan i dunia on. Ungkap Ham ma uhur nami marhitei TonduyMu, ase lambin iidah, ibotoh, janah ihamalaskon uhur nami buei ni silayak-layakMu, na dob ijalo hanami, pakon na sihol bereonMu ope hubennami. Ajari Ham ma hanami, laho mangondoskon galangan nami na patut galangkonon nami hu Bamu. Jalo Ham ma galangan pakon tonggo elek-elek nami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Ham Tuhan Naibata, parholong atei na tarsulur. Puji-pujian ampa tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu. Halani pitah idop ni uhurMu do mambahen boi hanami mandipar hubani tahun na baru on. Pabayu Ham ma hadirionnami mandalani tahun baru na dob ilayakkon Ham bennami. Bahen Ham ma tahun on gabe tahun paridopan ni uhuran, pakon tahun hamubahon ni uhur bani tahun na baru on. Tapi tenger do uhurnami bani pangkasomanianMu bennami, bani na mandalani tahun na baru on. Totap ma Ham rap pakon hanami, manggoluh barang matei pe hanami. Idop ma uhurMu bennami, balosi Ham ma hanami, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah sonon do hata ni Jahowa Zebaot: Dalankon ma uhum na sintong, patuduhkon ma dear layak ampa idop ni uhur bani ganup hasomanni. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondang uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. Horas banta ganup. Selamat tahun baru. Jadi hita jongjong holi, sekaligus kita mengangkat tangan mengatakan selamat tahun baru. Ya, salom ma banta ganupan. Selamat tahun baru. Jadi, parlobei hatahon hita tarima kasih hubani Tuhan, halani boi hita ilayakkon Tuhan Naibata mandipar hubani tahun 2022 on. Ase songon nangkan ai ambilan ni parhangirta, adong ma ondos hubanta panotap. Maningon Tuhan Naibata do na marhasomani hita, ase boi ibolusi hita ibani tahun 2022 on. Jemaat, mangkatahon hubanta haganupan, haganupan anggota kuria GKPS Cililitan, ibani pangabak, parlangkah, parsahap, sebagai wakil pengantar jemaat i jemaatta ijon lang tarbahen lang. Dong do hahurangan nami. Ibani hahurangan ai haganupan, ibani tahun 2022 on, ulang padingat-dingat nasiam, lapuson Ham bani uhur nasiam, ase boi dear mardalan horjanta, janah ipangindo hanami ibani tonggo nasiam, ase aha na dob ondos hubannami sebagai PHMJ, boi ihorjahon hanami ibagas na dear, patotapkon hatoguhan haporsayaon hubanta haganupan, janah malas ni uhur hubani haganupan anggota kuria Jemaat GKPS Cililitan. Jadi, riap ma hita saiuhun, sapanriahan, sauhur, mandalankon horjanta i GKPS Cililitan bani tahun 2022 on. Jadi, sahapkon itambai parsangar nami. Ya, jadi marsahap do ni ganup. Jadi hanami mangkatahon selamat tahun baru ma hubanta haganupan, malas uhurta boi hita mandipar hubani tahun na baru on. Ang betul, bani tahun 2021 ni, khusus hubani ketua-ketua sektor tene, halani sering berkomunikasi do ketua sektor, mungkin adong parsahap atap pe na lang sosok hubani hita haganupan. Jadi songon hata ai ma, tadingkon ma na lewat, mari kita buka lembaran baru, mari kita melayani i kuriata. Jadi selain itu nami, selamat tahun baru ma hubanta haganupan. Iya, hanami pe dapot giliran tene. Jadi, hanami pe mangkatahon selamat tahun baru 2022 hubanta haganupan kuria ni Tuhanta, na marminggu bani sadari on i rumah ni Tuhan i gereja on, sonai homa na mangikuti kebaktian live streaming hun rumah. Ia bani awal tahun on tentuni padason nami do ya permintaan maaf anggo adong na hurang lobih bani pangabak, bani sikap nami sebagai bagian ni pengurus harian Majelis Jemaat ni kuriata on. Tentuni sai na adong do ai, tapi pangindoon hanami ibagas elek ni uhur, ibagas unduk ni uhur hubanta haganupan, unang iboan hita ai ibagas uhurta tene haganupan malangkah hita hubani tahun 2022 on. Ase tahun 2022 on tahun pasu-pasu ma on banta haganupan kuria ni Tuhanta GKPS Cililitan on. Janah harapanta adalah 2022 akan lebih baik dibanding dengan tahun-tahun sebelumnya. Dengan kebersamaanta haganupan bapa inang kuria ni Tuhanta, gogoh na dob ipatuduhkon hita bani pelayananta sadokah on, kebersamaanta, haganupan aha na dob hita baen hu kuria ni Tuhanta on, tentuni ai akan berdampak do ai besar bani hita haganupan. Saulak nari hatahon hanami, 2022 akan lebih baik dibanding dengan tahun-tahun sebelumnya untuk GKPS Cililitan dan seluruh jemaat GKPS Cililitan. Horas ma banta haganupan. Otik nari. Gau umpasa. Anggo dong hotang na helpat, ulang ipandurdurhon. Anggo dong hata nami na lepak, ulang iparuhurhon. Ai sada. Na paduahon, boras sabur-saburan i atas pinggan pasu. Horas hita haganupan, sai ipasu-pasu Tuhan Naibata. Sada nari. Biasa ni tolu tene. Boras na satumba ijual hu Jakarta. Horas ma hita haganupan, itumpaki Tuhan Naibatanta. Horas, horas, horas. Tak masahap Ompung Leoni. Mewakili lansia, bere ham dorongan 2022 on. Sambil huntul hita. Baen ham ijon. Tarima kasih ma hatahononta bani Tuhan, na ija bani 1 Januari 2021, mandiparmahi tanggal 1 Januari. Songon hata ni pengantar jemaat nongkan, memang benar-benar anggo au marminggu ma au age sondia bamu Tuhan, age pe kokam anggo lang na bodari lang modom. Mabiar ma nangkan au mardalan hunjai hujon, ai sondia madabuh do dia na, madabuh do na, hape ipargogo ni Tuhan. Tongon do songon hata ni ambilanmu ai. Anggo Tuhan in pangunsandeionta, anggo Tuhan in pangarapanta, Tuhan itu memang menyelamatkan kita. Jadi sonai ma do on pertanyaan ni ijon on, ise ma gora-gora ni PMJ. Na lang hudingat gora ni bendahara, lang tongon ai do. Jadi huhatahon ma jalmuaner, Saragi, Purba, iya, sudah, Saragi. Jadi anggo on alen tondong do on, alo, jadi hudingat do Simon Silalahi, Sarlen, jadi bendahara ise do nai, ilang saut. Jadi haganupan ai, tongon-tongon do hata ni porhanger ai. Anggo Tuhan sijolomonta, age na sondia pe na masa in, iselamatkon asal ma porsaya hita. Ai do. Haporsayaonmin do paluahkon ho nini ai ma. Jadi ai ma on jolanta dari nasiam ma. Memang sedih do, apalagi tahun 20. Na gak ma Covid. Tangis-tangis ma halak on ganup mangidah au dia. Jadi roh ma nini si Senton. Roh ma homa ni pahompu on. Opung, kenapa opung ini? Ih, nggak bisa berdiri gini nih. Lang be sadar. Ibawa ke rumah sakit. Ih, ai ija do on nai. Ija do on nai. Hape domma irodong hasiu. Jadi nini sidea ma mangkatahon bangku. Ih, masih sangkuti halak on tangankon nai. Nini, jadi roh ma ni dokter ai. Karena kau cabutin oksigen ini. Jadi diikat ma soni. Soni ma ganup. Ih, tolong dah dokter, ningku. Jadi disuap kamu nini, mangkatahon mangan. Enggak, aku duduk ningku. Semangat ma tongon au. Undul ma. Jadi suit sekali. Oh, negatif. Hari Rabu ni, negatif. Udahlah, dibawalah ke ruangan, dibawa ke ruangan. Hunonoi ma jendela, ibaen ko si Senton ma i lambung jendela. Na ija do on, na ija do on, na. Hape huidah ma mobil sini. Ai, domma hape rumah sakit au on. Ai ma, jadi roh ma ni dokter roh hu bangku, roh ma si Senton. Dok, tolonglah bikin, Dok, dulu HP-ku ini ke kuping mama ini. Mak, berdoa ya, Mak, berdoa ni. Hujawab gan, hugan do nini bana do bangku, ku si sadar. Iya, saya berdoa nanti di kuburan bapak, ningku. Ai ma berdoa saya. Jadi roh ma ni dokter, hundul ma au, mangan ma au, bagaimana, kurang dokter ningku. Yah, hebat mamamu ini. Kalium rendah, natrium rendah, tensi tinggi. Sebetulnya nasiam, jadi roh ma hu atas ma au ge. Udah, tak usah dokter, aku ke kamar mandi sendiri. Buat kuat ningku, ai ma. Jadi semangat itu memang buat kita jadi gembira. Semua keselamatan ni. Ruas au hudingat ma homa ni ayatku bere, begitu banyak itu di dalam Bibel itu. Psalm 37:5. Ondoskon ma langkahmu bani, janah hatengerhon ma sipatorsangon. Ai ma na hujolom. Ai ma. Jadi semangat ma songon kami bilang banyak kan ai. Tongon do songon do kami anggo Tuhan andalanta, pasti kita selamat. Ya, jadi selamat, terima kasih ma. Ya. Ya. Iya. Jadi tijang ma hita ase jongjong. Jongjong ma hita. Ya, kan. Jadi halani lang pala marsisalaman, tapi boi holu i atas tanganta ge. Tolu hali mangkatahon hita, "Selamat tahun baru, selamat tahun baru, selamat tahun baru." Baru horas, horas, horas. Oke? Terima kasih. Sada uhur na i rumah, na i pardalanan, na i wisata. Stop aktivitas dulu. Mari kita fokus menyongsong 2022, ase tongtong iramoti Tuhan hita. Atau kita selamat tahun baru tolu hali. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Horas, horas, horas. Terima kasih, Tuhan memberkati. Boi ma hita lanjutkon aktivitasta. Terima kasih. Foto dulu. Siapa yang mau foto?